Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Üçüncü bölümümüzde kafa yapımıyla devam edecek. İkinci bölümde 15 sıra boyun örün demiştim. Ben hala öremedim. O bu kenarda dursun. Ben bunu bitirince size göstereceğim. Kafamızı henüz dikmeyeceğiz çünkü yapmadık. Şimdi kafa yapımımıza sihirli halka ile başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halka içerisine 6 tane sık iğne yapacağız. Her zaman olduğu gibi. 1 2 3 4 5 ve 6 sihirli halkamı kapattım. Şimdi bütün yaptığım ilmeklere çift batacağım. Önce ilk yaptığım ilmeğe batıyorum. Birinci ilmeğime battım. İçerisine çift batıyorum. 2 bir yandakine yine çift batıyorum. 3 4 5 6 her ilmeğe çift batacağım. 7 8 ve bunu 6 kere tekrarlayacağız. 9 10 ve 11 12. Şimdi ise bir sık iğne bir arttırma yapacağız. Bir sık iğne battım. Hemen yanına bir arttırma yapıyorum. Bunu 6 kere tekrarlayalım arkadaşlar. Bir sık iğne bir arttırma. Evet, 3. sıramızı tamamladık. Bir sık iğne bir arttırma yaptım. Bakın 1 2 3. Şimdi hemen ilmek belirleyicimi takayım ki örmemiz kolay olsun. Şimdi ise 2 sık iğne bir arttırma yapacağız. 1 2 tane tek yaptım. Bir tane yanına arttırıyorum. Tekrar bunu 6 kere tekrarlayacağız yine. 2 sık iğne yaptım. Çok pardon. Bir tane arttırıyorum. Evet arkadaşlar, 4. sıramı tamamladım. 2 sık iğne bir arttırma yaptım. Şimdi arkadaşlar 12. sıraya kadar bu böyle devam edecek. Yani nasıl? Her sırada 5. sıra yaparken 3 sık iğne bir arttırma, 4 sık iğne bir arttırma, 5 sık iğne bir arttırma, 6 sık iğne bir arttırma, 7 sık iğne bir arttırma şeklinde ilmek belirleyicimize gelene kadar her sırada yukarı çıkmaya, arttırmaya devam edeceğiz. Bunu 10 sık iğne bir arttırma olana kadar devam edeceğiz. Size şu şekilde göstereyim. Bakın biz şu an 4. sıradayız. 2 sık iğne bir arttırma yaptık. 24 tane sık iğne elde ettik. Bunları şimdi 3 sık iğne bir arttırma yapacağız. Sonraki sırada 4 sık iğne, 5 sık iğne bir arttırma, 6 sık iğne bir arttırma. Siz 12. sıraya gelene kadar 10 sık iğne bir arttırma yapıp 6 kere beni bekleyin. Bunların hepsini videoya çekemeyeceğim. Çok uzun oluyor. YouTube'da sıkıntı oluyor yüklemekte. Bu şekilde yapalım. 10 sık iğne bir arttırma yaptığınızda buluşalım. Sıramızı da birlikte hep beraber sayarız. Evet arkadaşlar, şimdi 10 sık iğne bir arttırmamı ben de yaptım. Siz de yaptıysanız bakın kaç sıra oldu. 2 4 6 8 10 12 sıra yaptık tam. Şimdi 11 sık iğne bir arttırmalarımıza geçtik. Yine ilmek belirleyicimizi üste taşıyın. Her sırada da taşıyabilirsiniz, sıkıntı değil. Şimdi 2 kere 11 sık iğne bir arttırma yapacağız. 1 11 tane tek batacağız. 2 3 4 11 yaptım. Bir tane arttırıyorum. Aynı ilmeğin içerisine tekrar battım. Bakın çizgilerimiz de zaten artık belli oluyor, arttırma yerlerimiz. Şimdi tekrar 11 sık iğne bir arttırma yapacağım. 1 2 3 11 yaptım. Bir tane arttırıyorum. Bir tane yaptım. İkinciyi içine yaparken şu şekilde bekliyorum. Çünkü ipimi değiştireceğim. Beyaz ipe geçeceğiz şimdi. Şu an atımızın alnını yapıyoruz arkadaşlar. Beyaz ipimi aldım. Şura anlaşıldı değil mi? Tekrar yapayım. 11 sık iğne yapmıştım ya. Şimdi bir tane arttırma yapacağım.
Bir battım içine. İkinciyi batarken burada bekliyorum. 2 ilmeğim burada beklesin. Bu siyah ipimi arkadan sıkıca buradan diğer elimle tutuyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Bunu da baş parmağımla tuttum buradan. Kaçırdım, pardon. Buradan geçirdim. Şimdi arkadan bağlıyorum siyah ve beyaz ipimi. Ama bu sefer siyah ipimizi koparmayacağız. Sadece bağlayacağız. Evet. Şimdi 5 tane beyaz iple sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5.'yi yaparken yine burada bekliyorum. Bakın şöyle 5.'yi yapacağım. Aldım, bekliyorum. Şimdi siyah ipime geçiyorum. Siyah ipime geçerken de burada gerginlik olmasın diye bunu buradan böyle hizalayıp şuradan tutup şu şekilde, ilerleyen bölümlerde daha net göreceksiniz. Buradan tutup öyle siyah ipimi alıyorum. Çünkü direkt alırsam gergin olur. Beyaz ipimi çektim arkadan iyice. Şimdi siyah ipimle tekrar sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şöyle mesela bir arttırma yaptık. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sık iğne. Yine arttırmamı yapıyorum arkadaşlar. Yani bu sırada 11 sık iğne bir arttırma yapmaya devam ediyoruz. 5 beyaz ipimizle yaptıktan sonra. Tekrar bakın şöyle zaten üçgen şekilde belli arttırmalarımız. Buraya da 11 sık iğne bir arttırma, 11 sık iğne bir arttırma, 11 sık iğne bir arttırma yapacağız. Yani 3 tane daha kalmış oluyor. Sıra sonuna kadar ilmek belirleyicimizin yerine gelene kadar 11 sık iğne bir arttırma yapın, beni bekleyin. Şimdi artık arkadaşlar 11 sık iğne bir arttırmamızı yaptıktan sonra artık arttırma yapmadan dümdüz örmeye başlıyoruz. Bu şekilde dümdüz örelim. Nereye gelene kadar? Bu beyaz ipimden bir tane kalana kadar, yani şuraya gelene kadar örelim. Evet arkadaşlar. Bakın 2 ilmek, şuradan görünüyor mu bilmiyorum ama 2 ilmek kalınca durdum. Şimdi yine siyah ipimle bir ilmek aldım. Bu şekilde bekledim. Beyaz ipime geçeceğim. Beyaz ipim neredeydi? Bakın burada kalmıştı. Hemen beyaz ipimi şu şekilde yapıyorum. Bu şekilde burasını gerdirmemek için buradan pay bırakıyorum. Buradan tutuyorum ipimi. Ondan sonra örüyorum. Siyah ipimi de gerdiriyorum aşağıdan. Bu şekilde aldım. Şimdi 7 tane beyaz yapacağız. 1 2 3 Şurada ip kaçırdım, bir saniye. 3 4 5 6 ve ne yapıyorduk? 7.'ye gelince burada bekliyoruz. Siyah ipimize geçeceğiz. Yine siyah ipimizi buradan tutup bunun bittiği hizaya getirip o şekilde örüyoruz. Buradan tutalım. Beyaz ipimi de arkadan gerdiriyorum. Nerede beyaz ipim? Gerdiriyorum tığımı. Siyah ipimi geçirdim. İşte bu kadar arkadaşlar. Ve burayı her yapışımda arkadaşlar şöyle gerdiriyorum. Yani iplerim buranın sıkı olmasına izin vermiyorum. Salaş olması lazım buranın. Tabi örgünüzün de önden de muntazam olması lazım. Arkadaki iplerimizi salaş bırakacağız sadece. Şimdi ilmek belirleyicime kadar yine düz örüyorum. Hatta şöyle yapalım. İlmek belirleyiciniz isterseniz burada sabit dursun. Bu buradan buraya gelene kadar yine bir ilmek bırakın siyahta. Buraya gelene kadar dümdüz örelim arkadaşlar. Artık hep düz öreceğiz. Evet, düz ördüm. Sıramın sonuna geldim. Şimdi arkadaşlar
Bir sık iğne kalınca yine bıraktım. Bu şekilde aldım. 2 tane halka bıraktım. Beyaz ipime geçiyorum. Yine 7 tane sık iğne yapacağım. Bakın arkadan aldım. Bunu buradan buraya hizaladım. Tuttum. Siyah ipimi de arkadan gerdirdim. Beyaz ipimi içinden geçirdim. Yine aynı. 7 tane beyaz yapacağız. 2 3 4 5 ip kaçırdım bir saniye. 5 6 ve 7.'ye geldiğimde yine ne yapıyorum? 2 tane ilmeğimi orada bırakıyorum. Siyah ipime geçiyorum. Beyaz ipimi gerdirdim. Siyah ipimi buradan arkadan aldım. Şu şekilde. Şunu ben çok bol bırakmışım. Bu kadar bol bırakmanıza gerek yok. Buradan gerdirdim siyah ipimi. Siyah ipimi geçirdim. Beyaz ipimi sıktım. Yine sıramın sonuna gelene kadar dümdüz öreceğim. Bakın şurası taşmış gibi görünüyor ya. Şimdi siyahla öreceğimiz için gene orası kapanacak. Dümdüz yukarı doğru sık iğne elde edeceğiz. Şimdi arkadaşlar burası 5'ti. Burası 7 idi. 2 tane 7 ördük. Şimdi 8 tane daha 7 öreceğiz. Aynen bu şekilde. Buraları dümdüz örüyorsunuz. Buraya gelince 7x yapıyorsunuz. Siz her sırada ilmek belirleyicinizde bir üst sıraya atlatın arkadaşlar. Yani toplamda 10 tane 7'li beyazımız olacak şundan. Bu şekilde 10 tane olacak arkadaşlar. 2 tane yaptık. Kaldı 8 tane. Toplamda 7'li beyazımızdan 10 tane olana kadar örmeye devam edeceğiz. Her yer dümdüz arkadaşlar. Buraya gelince sadece renk değiştiriyoruz. Bunları da gösterdiğim için atlayacağım artık videoları. Dediğim gibi siz ilmek belirleyicinizi her sırada bir üste taşımayı unutmayın. Evet arkadaşlar, tam 10 tane 7'li beyaz yaptık. Şöyle sayalım. Şu 5'ti. Bunu saymıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane yaptıktan sonra yine dümdüz geldik buraya. Şimdi 9 tane beyaz yapacağız arkadaşlar. Bir tane yaptım. Pardon. Şöyle tekrar göstereyim. 2 tane ilmek, siyah ilmek kaldı burada. Bir tane ilmeğime battım. Şu şekilde ikili halka bıraktım. Beyaz ipimi alıyorum yine. Beyaz ipimi aldım. Geçirdim. Arkadan siyah ipimi sıktım. Şimdi beyazımızı 9 tane yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9'uncu da 2 tane halka bırakıyorum. Burada siyah ipime geçiyorum. Şu şekilde yine siyah ipimi buradan tutup arkadan beyaz ipimi gerdirip siyah ipimle örmeye devam ediyorum. Tekrar sıkacağım beyaz ipimi. Ben okuldan çok Tamam bir tane. Şimdi yine dümdüz öreceğiz arkadaşlar. Bu sefer başlangıç noktamıza gelene kadar düz örelim. Evet arkadaşlar, 9 beyazı arttırmıştık. İlmek belirleyicimizin yanına geldik. Ben hemen ilmek belirleyicimi bir üste taşıdım. Şimdi arkadaşlar yanak yapıyoruz. Arttırma yapacağız yani. Tam 10 tane arttırma yapacağız arkadaşlar. Birlikte sayalım. 1x, bir sık iğne, bir arttırma. Bu 1. Bir sık iğne, bir arttırma. Bu 2. Bir sık iğne, bir arttırma. Bu 3. Bir sık iğne, bir arttırma.
Bu 4. Bir sık iğne, bir arttırma. Bu da 10. arkadaşlar. Şimdi 9 beyazımız vardı. Bunu 11'e çıkaracağız. Burada tam 4 tane siyah ipiniz, siyah ilmeğiniz, sık iğneniz kalmış olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 1 sık iğne, 2 sık iğne, 3. sık iğnemi battım. Halkalarım burada kalacak. Çünkü beyazımı 11'e çıkaracağım. Hemen beyaz ipimi arkadan gerdirdim. Buradan tuttum. Siyah ipimi gerdirdim. İlmeğimi geçirdim. Beyaz beneğimi 11'e çıkarıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11.'yi yaptım. 2 halkamı bıraktım. Siyah ipime geçiyorum. Siyah ipimi arkadan bu şekilde gerdirdim. Buradan tuttum. Hemen siyah ipimi geçirdim. Beyaz ipimi de çektim, sıkıladım. Şimdi ise arkadaşlar 3 sık iğne, bir artır yapacağız. 1 2 3 sık iğne, bir tane arttırma yaptım. Şimdi sıra sonuna kadar bir sık iğne, bir arttırma yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Yani 9 kere tekrarlayacağız. 1 arttır. Bu birinci. Bir sık iğne, bir arttır. Bu ikinci. Bir sık iğne, bir arttır. Bu üçüncü. Evet, 9 kere bir sık iğne, bir arttırma yaptım. Şimdi buradan ilmek belirleyicime kalan kısmı da düz örüyorum arkadaşlar. Yanaklarımız bitti. Dümdüz sıra sonuna kadar gelelim. Evet, ilmek belirleyicime gelene kadar düz örmüştüm. Şimdi buradan beyaz kısma gelene kadar da düz ördüm arkadaşlar. Şimdi 11 tane beyazımız vardı ya, bunu 2 sıra daha yapacağız. Yani yine düz örmeye devam edip son bir ilmeğim kaldığında geldim buraya, siyah ipimi geçtim. Yine 2 tane bıraktım. Beyaz ipimi aldım. Bu şekilde ipimi karşılıklı gerdirdim. Siyah ipimi arkadan gerdirdim. Beyaz ipimi geçirdim. Bunu yapması biraz zor arkadaşlar. Yine 11 tane beyaz yapıyoruz. 2. Burayı da dediğim gibi örerken sürekli burayı gerdirmeyi unutmayın. Alnımız düz olsun diye. 3 4 5 6 7 8 9 10 11'e gelince durdum. 2 tane halka bıraktım. Yine siyah ipimi arkadan uzatarak öne getirdim buraya. Beyaz ipimi arkadan çektim. Siyah ipimi geçirdim. Siyahla örmeye devam ettim. Evet. Şimdi bir tane daha yaptık. Şimdi bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Aynı bu beyazdan tekrar yapın. Buluşalım. Eğer ben bu beyazı anlamadım, yapamadım, beceremedim derseniz bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. sıradan itibaren bir keçe alıp onu da yapıştırabilirsiniz. Aynı bu şekilde kesersiniz. Buraya yapıştırırsınız. Yine olur. Yine atınız güzel olur. Hiç merak etmeyin. İlla bu alnı böyle yapmak zorunda değilsiniz. Ama işleme, elemeye olunca, yani o elemeye değil mi sanki? O da elemeye ama böyle bütünleşik daha güzel oluyor tabi. Evet arkadaşlar. Bir tane daha 11 sık iğne 11 beyazdan yapalım. Arttıralım. Arttıralım derken bir sıra daha yapalım. Buluşalım. Şimdi 3. 11 beyazımızı da yaptıktan sonra artık beyaz ip kullanmayacağımız için
Şurayı ben beyaz ipimi artık burada kesiyorum. Ve siyah ipimle bağlayacağım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, son beyazımı yaptım. 3 tane 11 sık iğne yaptık. Pardon, 3 tane 11'li beyaz yaptık diyeyim. Burayı karıştırıyorum hep. İpimi kestim sonuncuyu yaptığım için. Sıra sonuna geldim. Şimdi ise arkadaşlar 28. sıramızdayız biz. 28, şöyle sayalım hemen sizinle birlikte. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 27, 28. sıramızı da yaptık arkadaşlar. 29'dan 40'a kadar dümdüz siyah iple öreceğiz. Dümdüz örüyoruz arkadaşlar. İlmek belirleyicinizi isterseniz burada sabit tutun ki sayabilelim. 29'dan 40'a kadar. 40 olunca beni bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başlangıçtan itibaren 40 sıra olacak şekilde düz ördük. Yani toplamda biz 27 idik. 28'e ördük. 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40 yaptık arkadaşlar. 28'den 40'a kadar düz ördük. Sıramızı tamamladık. Şimdi ise arkadaşlar 6 sık iğne bir azalt yapacağız. İlmek belirleyicimizi hemen bir üste taşıyalım. Şu şekilde. 1 2 3 4 5 6 bir tane azaltma yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu 6 sık iğne bir azaltmayı sürekli yapacağız. Yani tam nereye gelene kadar bu böyle küçülecek, küçülecek, küçülecek. Boyunda bıraktığımız 46 sık iğne vardı ya, şöyle atımızın boynunu göstereyim. O 46 sık iğne kalana kadar, şu kadar bir miktar oluyor işte. 46 sık iğne kalana kadar 6 sık iğne bir azalt yaparak sürekli devam edeceğiz. Bunun bir sırası, sayısı, sonu yok. 6 sık iğne bir azalt, sürekli döne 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 6 sık iğne bir azalt yapacağız. 46 sık iğnemiz kalana kadar. Şimdi arkadaşlar 6x bir azaltmamızı yaparken yarıda kestim. Buna devam edeceğim. Gözlerimizi anlatmak istedim, rahat takabilelim diye. Şimdi keçemizi alıyoruz. Keçemizle oval bir şekilde gözler kestim aşkım. Şu şekilde. Gözlerimi kestim. 16 milimde göz kullandım. 16 milim gözü buradan makasımla keserek burayı kestim. Şu şekilde biraz da yukarıdan kestim ki altta göz akına pay kalsın diye. Üstte kalmasına gerek yok. Altta kalacak arkadaşlar. Şimdi kafadan başlangıç noktasından saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. sıraya taktım arkadaşlar. Buradan da 8. sıra. Bu 7 sıralı beyazlar var ya, buradan 23'ü bir bulun. 23. sıra, buradan da 8. sıraya taktım arkadaşlar. Şöyle saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diğerini birlikte yapalım. Ben bir tanesini taktım. Bakın. Tepe noktasından sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Burası 23. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. sıraya gözümü takıyorum arkadaşlar. Şu şekilde hemen alalım. Evet. Gözümü taktım. Kilitleyeceğim şimdi gözlerimi. Evet, kilit aparatlarımızı da arkadan takalım. Diğerini de takalım. Ve bu açıkta kalan yerleri de uhuyla yapıştıracağım arkadaşlar, keçemi. Şu şekilde normal peligomun uhusu.
Şu göz şeylerinin aynı çizgide olmasına özen gösterin. Göz aklarının. Şimdi kalın bir etamin ipi aldım. Şu şekilde. Namazlık ipi de diyebilirsiniz. Hani namazlığa işlerken kullandığınız kalın ipler. Bunu çuvaldızıma geçiriyorum. Gözleri işleyeceğiz biraz. Şu şekilde iğnemi alttan geçiriyorum. Tam göz akımın kenarından çıkarıyorum. Gözümün ortasından tekrar başlangıç buradaki göz akımdan çıkıyorum. Bu işlemi birkaç kere tekrarlayacağız. Şimdi yine buradan çıktım. Buradan yine aynı noktaya giriyorum. Bu şekilde tekrar göz akımın beyazını da almak istiyorum. Beyazının içinden geçmek istiyorum keçemin. Evet, keçemin içinden geçerek çıkıyorum ipimi. Tekrar. Tekrar gözümün orta yerine bir tane yapıyorum. Yine aynı. Yine başlangıç noktama geliyorum. Bu işlemi tabi biraz kuruduktan sonra yapın. Ben hızlı acele ettiğim için biraz kurumasını bekleyemedim. Bu şekilde bu işler artık biraz göz kararı arkadaşlar. Kendiniz oval bir göz elde edene kadar bu işlemi tekrarlayabilirsiniz. Tam hoşunuza giden bir şey olana kadar diyeyim ya da. Ben biraz daha devam edeceğim. Bakın hattı buradan kestim mesela. Şurayı dolduracağım siyahla. Keçeme bu şekilde şekil vermiş olacağım. Şimdi gözümün ortasından yine alt ortadan buranın hattını belirleyeceğim. Çekiklik vereceğim. Biraz daha keçemin içinden çıkmak istiyorum. Evet, bu şekilde gözümüze şekil vermeye devam edelim. Evet, gözlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şuraların aynı hizada olmasına dikkat edin. Bu tabi doldururken de yine değişecek. Uhuladık. Gözlerimizi işledik, iki gözümüzü de. Şimdi 6x bir azaltmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar 6x bir azalt yaptım. 46 sık iğnem burada kalana kadar ördüm ve artık kapatıyorum. İpimi şu şekilde kestim ve çıkardım. Şimdi kafamızı dolduralım elyafla.
Şimdi arkadaşlar burun videosuna geçelim. Burnumuzu, ağzımızı yapalım. Kafamı doldurmayı yarıda bıraktım. Dolduracağım birazdan. Şimdi sihirli halka içerisine hemen 6 tane sık iğne yapalım. 1 2 3 4 5 ve 6. Sihirli halkamı kapattım arkadaşlar. Her ilmeğin içerisine çift batacağım. Şu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11 12 arkadaşlar. Şimdi ise bir sık iğne bir arttırma yapacağım. Bir sık iğne bir arttırma. Bunu 6 kere tekrarlayacağım. Evet, 1x bir arttırma yaptım. Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar kafada olduğu gibi 6x bir artıra gelene kadar arttırma yapacağız. Şimdi 1x bir artırmamı yaptım. 3. sıram bitti. 4. sıramda 2x bir artır 6 kere. Sonra 3x bir artır. Sonra 4x bir artır. 5x bir artır. 6x 6 sık iğne bir arttırma yapıp 6 kere tekrarlayıp beni bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 6x 6 sık iğne bir arttırmamızı yaptık. Son sıramızda en son 2 4 6 8 sıra elde ettik. Şimdi hemen bir ilmek belirleyici bulalım. Bir tane ilmek belirleyici takın arkadaşlar. Bundan sonrasında artık dümdüz öreceğiz. Buradan 9. sıradan 16. sıraya kadar düz öreceğiz. Yani 9 10 11 12 13 14 15 16 8 sıra düz örüyoruz. 8 sıra dümdüz örün, buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 16. sıraya kadar buradan 8 sıra düz ördük ve ipimi şu şekilde uzun bırakarak kestim. Ağzımız da hazır. Şimdi arkadaşlar kafamızı eşit bir şekilde doldurduk. Ben biraz fazla doldurdum. Burnu dikerken rahat dikeyim diye. Sonrasında biraz boşaltacağım. Özellikle arkadaşlar bu yanakları çok dolgun yapmanız gerekiyor. En çok buraları dolduracaksınız. Tepe noktasını da güzel doldurun. Sonra şurası boş kalabilir. Çünkü boyun girecek buraya. Burayı çok doldurmanıza gerek yok. Arkayı da öyle ama şu yanaklar şişkince olsun. Atınız yanaklı olsun. Ben şuraları henüz daha düzeltmedim. Buraları temizleyeceğim. İşimiz bittikten sonra temizleme aşamasına geçeriz. Şimdi burnumuzu dikeceğiz. Şu şekilde şu son ördüğümüz sıraya gelecek şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle bitimin burada. Bu şekilde bir isterseniz iğneyle de belirleyebilirsiniz yerini. Ben göz kararı örüyorum. Bir dikelim bakalım. Evet, şimdi burnumuzu diktim. İpimi bu şekilde alttan çıkardım ki ağız yaparken vesaire bunu ikisiyle birleştirip bağlayacağım. Şimdi kulaklarımızı dikelim arkadaşlar. Kulaklarımızı bu şekilde hazırlamıştık ilk videomuzda. Şu şekilde göz kararı ölçeceğim. Uygun bulduğum bir noktaya dikeceğim. Evet arkadaşlar, kafanın başladığı noktadan 9. sıraya geldim. Buraya dikeceğim. Yine karşıdan da buradan da 9 sayıyorum. Bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 9. sıraya kulağımın diğerini de dikeceğim şimdi. Evet, bu şekilde kulaklarımızı da diktik. Saç da geleceği için zaten yine hataları örtecektir eğer bir hata yaptıysanız. Şimdi arkadaşlar ağzımızı şekillendirelim. Bu beyaz ipi burada bırakmıştık. Siyah ipten de bir parça aşağıda bırakacak şekilde şuradan bir çıkalım. Şöyle hafif gülümseyen bir
şey yaptım ben. Şimdi burnunu yapacağım. Aynı ipimle burun deliklerini yapıyorum. Bunların hepsini göz kararı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakayım eşit oldu mu? Evet, şu şekilde de göz kararı yine burun işledim arkadaşlar. Hatta şunu bir aşağıdan mı yapsam diye düşünüyorum. Bunları sayıyla değil, hepsini göz kararı yapıyorum. Şunu bir tane aşağı indireceğim. Şimdi ben ağzı biraz daha küçültmeye karar verdim arkadaşlar. Şöyle küçük bir parça yaptım. Burun deliklerimizi bir ilmek kadar yaptım. Şimdi alttan bağlayacağız bunu. Beyaz ipimle de siyah ipimi yine bağladım ve bitirdim. Şimdi kafamızı dikeceğiz artık gövdeye. Boynu görmüş olduğunuz gibi 15 sıra ben de yaptım. Buradan ilmek belirleyicimi artık çıkarıyorum. Siyah iple örmek çok zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yer elyaf oldu. Ama bunlar temizleniyor. Kolay temizlenir, merak etmeyin. Evet, kafamızı doldurduğumuzdan iyice eminsek, yanaklarımız şişkinse, şu uhu izlerini falan ben hep temizleyeceğim. Hızlı yapmaya çalıştığım için aslında böyle kirli çalışmam. Temiz çalışırım. Bu video çekerken bir yandan çocukları okuldan al, okula getir, o şekilde durdur, başlat, o şekilde devam ediyorum. Bu yüzden böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi kafamızı şu şekilde bir geçiriyoruz. Boynu da arkadaşlar ben yine aslında göz kararı dikiyorum. Yani nasıl dikiyorum biliyor musunuz? Bir saniye şunu biraz şöyle mi yapsam? Nasıl size anlatabilirim daha iyi? Şimdi mesela bu şekilde düz giriyor ya arkadaşlar. Böyle dikmiyorum. Biraz kafa öne eğik. Şöyle uzak göstereyim. Arkayı daha geniş dikiyorum. Şöyle tutayım. Şu yandan da göstereyim. Böyle kafa biraz daha öne eğik dikiyorum. Böyle dimdik buraya koyduğum gibi dimdik dikmiyorum. Böyle boyun uzantısını veriyorum. Hafif eğik dikiyorum. O da kaçıncı sıraya tekabül ediyor? Buradan 1, 2, 3, 4, 5.'den falan dikiyorum. Anladınız mı? Boyunu 5'ten dikiyorum ki sağlam olsun, oynamasın. Hadi bir dikelim bakalım. Çekerken dikemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bakın böyle içten şuradan alıyorum. Tekrar üst kafadan içeri giriyorum. Ve burayı da boynu dikerken de yandan dikiyorum. Bakın. Bu şekilde ilmek alıyorum. Siyah ipten görünüyor mu bilmiyorum ama bunu dikmek biraz zor olacak. Evet, şimdi dikimim bitti. Artık kadraja sığmıyor atımız. Santim olarak da ölçeceğim size. Dikimim bittikten sonra bir de şöyle rastgele geçiriyorum iğneleri arkadaşlar. Kafam daha sağlam olsun diye. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Şuralardan rastgele ipler geçiriyorum. Karşılıklı. Şöyle. Bir de lütfen bakın şuraya dikkat edin. Öne doğru eğik. Bakın burası daha uzun. Şurayı daha kısa diktim. Şurada bir eğim var. Bunu uzaktan daha iyi gösterebileceğim. Evet, şimdi atımız bitti. Size şöyle uzaktan bir çekeyim. Bayağı uğraştırdı. Şöyle her tarafta dağınık, kusura bakmayın. Boyutu da arkadaşlar tam 45 santim oldu. Şu cetvelim 30. Şuradan şurası da 15 santim kulağıyla birlikte. Şimdi geriye kaldı saçlarımız, kuyruğumuz. Onları da yapalım. Şimdi arkadaşlar saç içinde şu şekilde lif ipi kullanıyorum ince. Bunları bir miktar göz kararı yine şu şekilde aynı ölçülerde keseceğim.
şekilde. Bunu şimdi size sadece göstermelik yapacağım. Çünkü bu iş uzun. Böyle saç deyip geçmeyin. Ben buna gece boyu uğraşırım muhtemelen. Güzel olması için. Şimdi bunu parmağıma doluyorum. Şu şekilde. Bunları tek tek şu şekilde yapıyorum. Şöyle alıyorum bir tel. Bunları kafaya yakından göstereyim. Böyle geçirip tek tek dikeceğim. Mecburen elyaflar çıkacak. Onları temizleyeceğiz. Bu şekilde ekeceğim. Sonra kesim işlemine geçeceğim. İstediğim ölçüde de keseceğim, düzelteceğim. Bakın bu şekilde. Kuyruğu da nasıl yapıyorum? Kuyruğu da yine böyle bir parça alıyorum. Kalın bir parça. Çok kalın oluyor şeyin. Daha kalın düşünün. Bunu buradan iğneyle iplikle dikiyorum. Şuraya aynen şu şekilde olacak şekilde dikiyorum. Böyle yan değil de dikine dikiyorum. Tam poposuna dikiyorum. Dik bir şekilde. Burası dolayısıyla dik duruyor. Ön tarafı burada duruyor. Altlardan da biraz kısa kesim yapıyorum. Aynı kat verir gibi. Burayı şişkince durmasını sağlıyorum. Ama dediğim gibi saça oranla bunu çok kalın yapmanız gerekiyor. İki tarafı da kalın. Burayı da iyice bağlayıp dikiyorsunuz. Yan dikmiyorsunuz da şu şekilde dikerseniz tam bir at kuyruğu oluyor böyle. Evet arkadaşlar, sevimli atım bu şekilde oldu. O gözünde ben hızlı yaptığım için uhu izleri falan kaldı. Onları falan temizleyeceğim. Benim tüy toplama makinem var. Onunla güzelce temizleyeceğim. Eğer sizin yoksa bantla ya da tütsüleme yoluyla çakmakla hafif hafif o tüyleri kaybedebilirsiniz. Ama şunu uyarısını vereyim. Çakmakla yaparsanız siyah ipte çok görünür oluyor. Çok ufak ufak hafif hafif tütsülemeniz gerekiyor. Bugünlük benden bu kadar. Saç ekimini biliyorsunuzdur diye detaylı anlatmayacağım. Çok uzun sürüyor. Dediğim gibi ben gece oturup sadece bunun saçıyla uğraşacağım şimdi. Büyük emek verdim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Gerçekten eğer satış için yapıyorsanız bu atımızı ne kadar yani ben gerçekten ucuza yaptığımı düşünüyorum. Şu at bu kadar emeğe yani en az 3.000 lira 4.000 lira etmesi lazımken nerede diyorum size, ne 3.000'i ne 4.000'i çok ucuza satıyoruz gerçekten. Ama bundan sonra satmayacağım. Ben artık çok yoruldum. Örmekten çok yoruldum. Yaklaşık 5 yıldır falan örüyorum. Ve hep hediye ediyorum. Gönlümden geliyor. İhtiyacı olanlara ya da sevdiklerime veriyorum. Ama çok yoruldum artık. Tükendim. Artık ya emeğinin karşılığında satacağım ya da satmayacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum.